Hello. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang, Pasahaton. Selamat hari Minggu matuha musude ruas ni huriatta. Songoni nang tamu nami nama dohoti per minggu di bagasan sadarion. Tuhatta manama masu persaurata. Taparade maroha nang pikiran tamar persauran do debata. Tapuji ma Tuhan tamarite bukit de nomor 32 sada 2 dot tolu. Hite gorni debata ama dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gorni tondi perbadian nat mapa langit do tanaon amen. Pabuah hamu matu borusion idama dungaroha tuonmi idama ihu tu ibana do upa silehonunna jala pamalosonna di jolona haleluya. Tuhan debata pargogo na suatu dosan natu mo palangit do tano pinorhon ni asin roham do uban saat hami tu tahun huria na ibaron lehon matu huriam todim na badiai dot hamau loon sian ho asalam rarat dalam ganda rajon mu ditonga-tonga di hamion selehon mahiras ni roha Tuhan aposom makataon hatam asalam denggan huriam marhite siani Pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan hapor siana totong
Asmanahan kami saat roh di ujungna, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapuji Tuhan berita buku di nomor 510 ayat 122. Tangion hamu ma patin di debata di minggu tersadarion imanatar surat di patik parjolo sa ro di patik pasapuluhon. Patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bainonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di bono gijang dohot na di bono tongon rodi na di bagasa naik na di toroni tano yang gotung gabe sisobbaon manang soluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang goso ture dalanna ayona uhum na dosogot akan marsineang di guar. Patik papaton ingot tamu mapabadiaw narimingui dinaono mari maulahamu nasa silonmu alai anggo ari papituhoni ari padadinan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pinamangibati hutam ay di nauno mari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian na ijala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasangapomu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahoba debatam diho. Patik ponopon unak ko mamuno. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maraloh dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagus ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia peugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tupati na sapului, oddo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na sotu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut papaton. Pinopar ni akan nasugoroha diau. Alai asido rohakku di akan namar ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalau si patiki ido yang gosana atong rak mangidogo mahita la mangulahun nobar tu patik ni debata ale Tuhan debata
Saya pergogoi mahami mangulan obartu patikmi. Tapuji tuata merte buku de nomor 510 sada ayat sada 2. Tato poti madosa tanagodangi di hadapan tuata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guar munabadiai. Ala natar gogot kami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sen namate. Nama naik tuan gicang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami, saya patotong mahami di hami roha hamaliateon tuho. Oto di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian di nasa asini roha, saya unang tulak kami, saya tangihon mahami ho ale debata. Ama anak do to di purbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Satok kidohuta dikon ho. Alai papungu pungok kumaho muse marhite-hite akas ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutamunihon bohikku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saling liling na asyaku ho. Ninna jaho basi paluaho. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Korsian lansia HKBP Pontianak.
Tapuji tuata merte buka di nomor 40 ayat 1-3. Bagaimana hati ni debata turput di binggut tasadarion imanatar surat di Matius bidutolu memuka mesan ayat sadaro di ayat 12 asa margati sore kita alamat jahasa perjami tahun ni si Johannes Padidi dungi di laun-laun ni hari hehe masih Johannes Padidi marjami tadi halongonan Judea Ibana do na pinabuan ni panurirang Jesaya, ujud na di dokna, suara ni nama jojo di halongonan, pature hamu madala di Tuhani, pahornop hamu masih dalanan nai. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana, songoni dohot sude halak Judea ro di saluhut akan namaringanan, di labung ni Jordani. Alai dina di idan ator Paris sedok saduse manopot padidion nai ninna mamadok nasida hamu anak niulok ise do na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot jala sotung di dokamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ay hudok matuhamu terjadi honde batado anak ni si Abraham sian akka batuon ia ahu aik do hudidihon tuhamu madokon paubahon roha alai adul gumogo do narosian pudikku gari mabuan sipatuna hurang tamado peau didihon ni ido tuhamu tod di perbadia doho tapi ido yanggo sahakna martua doakan atumangi hon hatani debata jalan apiopsa amin. Tapuji tuata merte buka di nomor 42 ayat 1-2. Di
tidak ko maha porsiaw tay, so na hinatidak ko ni do ngata sa porsiaon di sandok portibion, ra mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sa tudosan, nat mapalangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima natin nubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang soha guguan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanutoru dong ditanom, na mula mangolu dari patuluhon, na mana itu surgo, lahun dul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai memulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mangolu dot na mate. Au porsea diton di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen nakkan na badia, dot dihasasani dosa, dot dihatai na maddok, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot ihangoluan na sora suda. Amen. Tabi gema korsian lansia HKBP Singkawang.
Shalom. Hurian itu hatta, sonare masuk mahita tu tikting, manang warta di minggu ta sadarion. Na berjuluh nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Advent pertama dengan topik Raja Damai yang akan datang. Raja ni Hadameon Nanengro. Yang kedua, pelayanan baptisan kudus manang tardidi dan angkat sidi manang malua pakakungi. Untuk pelayanan baptisan kudus manang tardidi dan angkat sidi manang malua pakakungi di gereja kita direncanakan pada hari Senin tanggal 26 Desember 2022. Maka bagi anak-anak anggota jemaat yang hendak menerima baptisan kudus atau angkat sidi untuk segera memberitahukannya kepada Perhalado. Yang ketiga, pelayanan firman. Minggu hari ini di ibadah pagi dilayani oleh Inang Bible Pro Repi Borusi Tanggang, dan di ibadah siang dilayani oleh Amang Pendeta Resort Togar Hasugian STH MM, dan Amang Sintua Dr. Andus J. Silalahi melayani jemaat di Pospel Sambas. Mari kita doakan kiranya semua pelayanan ini menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Yang keempat, hasil Sinode Distrik 28 Deboskap. Pelaksanaan Sinode Distrik 28 Deboskap dari hari Senin sampai dengan Rabu tanggal 21 sampai 23 November 2022 yang bertempat di Mimilan Singkawang telah berjalan dengan baik dan lancar, serta memastikan terlaksananya sentralisasi keuangan HKBP. Telah disepakati pembentukan pemekaran persiapan distrik Hatulistiwa Kalimantan Barat, dan untuk kelanjutannya dari gereja kita akan ditunjuk 4 orang yang terdiri dari pendeta resort dan sintua 1 orang, 2 orang dari warga jemaat. Dan pada hari Senin tanggal 28 November 2022 akan mengadakan rapat gabungan persiapan distrik ini yang dilaksanakan pada pukul 17 WIB bertempat di HKBP Kota Baru Pontianak. Yang kelima, pertemuan seksi lansia. Songon naong ditikting di minggu nasalpu sadarion sao doro dongatna sahapor seaon ima punguan lansia nasian HKBP Pontianak torokna kira-kira 70 halak, sekitar 70 halak. Laos di patu pado evangelisasi kor nasida di minggu siang sadarion. Jala patu papartamuon do huriata marhite punguan lansia tu nasida. Mardalan maanon ulauni dung sidung parminggota di Sopo Godang. Alani i pinangido hon matu sude aka ama ina ni huriata naung targoar lansia asa parsidohot di acara partamueoni. Napon-napon persembahan untuk korban bencana Cianjur. Sehubungan dengan kejadian bencana gempa bumi di Cianjur yang menimbulkan korban jiwa dan materi, untuk itu di minggu hari ini marilah kita mengumpulkan persembahan untuk mereka, kiranya dapat meringankan beban dari saudara-saudara kita di sana. Yang ketujuh, rapat finalisasi panitia Natal tahun 2022. Dengan ini Perhalado mengundang seluruh panitia Natal tahun 2022, guru sekolah minggu dan remaja Naposo Bulung untuk menghadiri rapat finalisasi menyambut kelahiran Tuhan kita Yesus Kristus. Rapat dilaksanakan nanti sore pada pukul 18 WIB bertempat di Sopo Godang HKBP. Yang kedelapan, telah menerima pemberkatan nikah Astri Elizabeth Boru Hasugian SE, Boru ni Amang Pendeta Togar Hasugian STHMM, Tubuh ni Inang SM Purba almarhum dengan Manimpan Romulus Luman Raja ST, anak ni Amang D Luman Raja, Tubuh ni Inang R Boru Naibaho. Pemberkatan dilaksanakan pada tanggal
12 November 2022 di Gereja HKBP Balige. Mari kita doakan kiranya mereka menjadi keluarga yang diberkati dan takut akan Tuhan. Yang ke-9, dukungan doa untuk Amang RDH Siregar dari WEK 3 dalam pemulihan. Selanjutnya yang ke-12, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 27 November sampai 3 Desember 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 37 ayat 5 sampai 7, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan ia akan bertindak. Ia akan memunculkan kebenaranmu seperti terang dan hakmu seperti siang. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan yang menantikan dia. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di slide depan. Begitu juga di warta yang telah dibagikan atau di-share di grup WEK masing-masing. Begitu juga tentang keadaan keuangan, baik itu pemasukan, pengeluaran, sampai dengan rekapitulasi. Dapat kita lihat di slide di depan. Begitu juga di warta yang sudah di-share di masing-masing WEK kita. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Tabege makor lansia HKBP Pontianak.
Lau manomu hatani tuata, tapuji tuata merita buku de nomor 30 ayat 1 dan 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohon pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Barita nauli natari parsahat di mingguta sadarion, ima di ujung ni bulan November jelang tu Desember dienet jamitai sian surat ni panurirang Yesaya bidu 10 sada mamuka mai sian ayat sada saharu di ayat 10 songonodo didok isina hujaha masudi. Dungi ruar masada tu nasian tu konisi isai jalamar parbue sada tubis na tubu sian urakna jadi songgok matu ibana ton dini jahuba ton dini habisuhon dohot ton di hapistaran ton dini panuturion dohot hagugoon todini parbinotoan dohot biar maradopon jahuba jala halo mohonon nado hadaulaton maradopon debata jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana jaladang manguhum ibana marguru tu nabine geni pinggolna marhite-hite hati goran tahe uhumonna akka bangso napugus jala marhite-hite hasitongan patikosonna uhum tuaka nadangol di tanoon jala marhite-hite batahi ni pamanganna libasonna tanoon jala marhite-hite tondi ni bibirna bunon na halak parjahati jala hati gora do hohos ni gotingna jala habonaron hohos ni akna di sima maringan gopul di labung ni biru-biru
Jala manggopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu babiat dohot pinahan na pinamokmok. Jala danak na med marmahan disi. Rak majapal do lobu dohot babiat. Jala tapak modum aka anak nabi. Jala panganon ni singa duhut-duhut songon dorbia. Jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni ulok dari. Jala danak naburasi rang susu mangarorohon tanganna tu ruang ni libe. Dang be majahati manang mangago nasida disadok duluk habadiauku. Aigok parbinotoan di jahuba tanoon sugut songon aik ni laut mangalikupi todolanna. Jadi masama di nasadari uso-uso maakab parbigu di urak ni si Isay na pinatidang bahen partonggol ni akabangso. Jala pangulunanna do hamulian ido sahakna. Hurian itu hatta headuau padita perjulu sehali di tempat ton dung majalo tohonan di Simangabak Guarna di daerah Tapsel di ujung di hutani si Rajainal Gubernur Sumatera Utara na julu. Jarong dosa da ina-ina lansia ngapiga minggu awisi Roma tujebu. Amang padita unang sogoro hamda bahasa anikku. Ayasal jam 10 ma lewat-lewat ikumudum duaw. Di mulai terberenga mengenonau seimudum duaw jam 10 lewat unang sogoro hamda sutung jamitaho nauda inna. Bahasa niku ada kuote nama bani itur tabuhiyad dumudum holan neng jongjong majahatur paditai manang bibel frow manang guru huria manang situa pe iko modohodok doaw tina ujung na gabi huapus ma ay memang mapigahali minggu sehu parwaho na giling dotto kurion di budo binoto ise namodohodok. Iya memang alay pengakuan na mabainaw gabi terharu au. Huselidiki matuak ka na malo. Memang olo domasa ketika dia sarapan pagi mangan gabi dibuat dohorwa menggiling ma si ubeonon di si panganoni di sima ditarik matane. Jesa hebat-hebat ni jami dapat ditanami anggo jam 10 lewat iko modohodok doa udain. Pengakuan na ilas rohaku. Las roha. Alanya ay ringkas marminggu. Nang pediboto ibana hagaleon do idang sude jol masongoni. Alay pengakuan na mabain tubudo pakirimon jala maklum do akapadita aka pangula huria muladong namodohodok. Ima kisah di Simangabak. Napaduahon di daerah Simantin. Padita inaon. Ina nama tua dotong. Ay longang dua mamereka Kristenonon. Ina. Ahorwa.
Na burjua na martuhan da. Pabuiba na ma. Burjua martuhan. Parjulu sehari dakyaw absen masuk daw para hari Kamis. Dakyaw absen 3 ras don, haga BP 3 ras mo liwat amoy. Tu tau tu basia siatar 3 ras. Jalan ulah makarak-karang. Nangko daw makarak-karang jamita. Asa tabu daw. Memang kisah nyata don. Sanga dua padita di si. Jadi di iba nama. Amang padita. Na burjua na martuhan da. Di dulu do jabuku. Iko turu daw tu tangga holo di sepatan ledit. Iko sahat tau tu gereja. Saya tibu dua usahat. Pertanyaan lingkungan. Holo di seduja buni dong aku. Iko lau dua. Dakyap senau. Kudang do hula honak karuhuru ni parhuliaon. Alay gabi suku-suku roh aku. Buah satung songonon nasibku. Baru do pemarhasohotan buruku do hotelaku. Hape haboto amma helaon nang bursang do pangalahona. Itinggal huma burukon opak budak dope. Marhasohotan. Ay holan naing padagas-tagas akka haposon na do hape. Burjudo ipes taho dison memang dang meredat nagok asa murai bena lari. Disiatar mahalaki tinggal. Wah, sa hape burjudo au da. Memang ngababelu au. Ali burjudo au mengajari anak kop kupe. Ali songoni mana sipu. Anakku si nomor 2 memang baru tamat siap perguruan tinggi. Naing wisuda mahalaki tabrakan ma disembahe dong anak mate punu guarna inna. Adong 22 na anak kokku bawa sudi. Adak kuboto binasik nyon. Rohana maisi. Sehutibak ko tu akaruas na burjuan, na so parmingguan. Nabuhado Tuhan inna. Jumolo luluya mo arajaw ne batado asitong anak. Dungi lehonok kwa kaudeng. Idia. Naso hiamar mingguido dapotan hamoraon hagabion hasangapon. Angguaw na ringgas marmingguon. Pasangoni mana sipu. Anggoy atong mauldo huelusi. Ujung na parmisi maju dainom. Minggu narope huelusi niku. Emang udah para hari Kamis 2 utong di pagaran. Minggu narunay lau datong au tu siatar husuk kuma naum malo. Ni naum malo akadusin. Jenek doi di kampus STT. Dungi borhak mau huelusi ma songonon. Inang na tua-tua di tanoon pamilangomi memang hirana Suhardo. Alay ingok ma dapo mumatupali si 7 hali 70 lopit di surgosogo da dungro Jesus pa 2 halihon dapo mumay di luar paretongammu duanon dapotmu akan adinggan nabinahenmi haburjuomina marminggui haret taon ni roham mengajari akka sudut na posoi nang pedi tanoon adong nahato moding adong nahona tarurak alani pangalahoni bawa dohot akaragam ni parsahiton didirim alay ingot ma di surat tuhatta doi jala dapo upadoi di sambulo surgosogot. Alayang gunasida na sohea marminggui inang hape dapo na hamoraon hagabion hasangapon ingok ma dapot paruhumat dohalaki marsugut ay holan na ditano oddo di rohahon. Dang dapot panadeyon ni debatay holan sukses duniawi do dapot ni halaki anggo sukses menuju upa sugut tungso dapok nai.
Torodo inato madok. Amang surgo ido dihatai ho amang. Nyom majo kenyata nom ngamoho pon wain. Bese surgo do dihatai ho amang inda. Gebetari ngo tahu. Marjami tahu minggu na salpu di gereja muna. Kan? Mar minggu dohamu si pagi siang au si. Adong doham mar minggu rate. Sore dohamu? Hah? Mar minggu dohamu ali di bate. Ujami tahot taringot tu surgo mar 50 lumini atong jami takki. Ola surgo. Hurip pudolas rohani ruasi. Ape rodo adong 2 halak. Bagajak kudo jami mami patita. Gebe bol bolinna. Iya, hebat do. Portibion maraku. Dang menarik koro taringot tu surgoi. Dang piga na menarik do petaringot tu surgoi. Hape dang ibo tu ibana ujung ni sude. Programa ulaon acara parhuriaon jala jamita. Khotbah tanpa menyinggung tentang surga. Nantilah surgo-sogo do ujung nila kata naso jamita doy. Ingat tamu. Molo bol do pero hatta, bakol do pero hatta, manungguli taringot tu surgo-sogot, holan na hebur mamikirin na di tanoon, dangi memang om matadda ni naso menarik tujuan ni debata. Untung do nabudari amang udah niba pimpinan rombongan sihite madok tuau amang agak atau doha memula jadi masih atu sama hita inna untung doha lusi dok anggo sabutulna hata kasarna atau mabai jamita mida alana adong dope acara nami. Ya hati-hati memang nunga di peralat simbolis nuai kajol maunon. Dah memang simbolis membisikkan kepada kita jangan coba-coba tertarik dengan dunia, surga. Dunia ini sekarang sedang hangat. Bagaimana persaingan hidup, bagaimana suksesi, bagaimana anak keturunan kita mendapat tamoraun, hagabiun hasangapot. Secara iman Kristen, tari peralat do, secara iman Kristen, roh purtibion, banyak sekarang kelap-kelip untuk mengajak manusia agar terlelap dengan persoalan-persoalan dunia fana yang akan berakhir ini. Dang piga benuai gerakan akap perbaharuan mengarah kepada hal-hal di sana akhir perjalanan hidup kita. Naroma Tuhan Yesus, Maranatha roho Tuhan, amen saitibu maro. Da anggo diakana hurang porsea dan menariki. Tolong Jopat Dita, arahkan dulu kami biar organisasi gereja ini makin sukses. Holani di bahata-hata. Nyo persiapan distrik anon, burdocol mamar rapot, mengelului dana mana sunda sebagainya. Dan ngadong dipikiri di macamita, tolima anom jamita singkat-singkat mabainin nak. Asa jongjong ido, asa jongjong distrikon inna. Maroh kamu cara-caranya hulumu dunaing mabai kita terlelap dengan persoalan-persoalan yang akan berakhir ini. Dari kebetulan padita natumu ama pidda tu distrikon. Dangi padita hasugian. Tidak nabudari mantan preses doau. Iko pidda matuson. Molotung pehusungguli taringot tu surgo nang bosak kamuda inang. Amang, apalagi hamulan sia. Ini jamita sadarion kebetulan menyinggung gobaran ni hinatabu ni surgoi sogot. Dak dia dopio nakatanik mation. Nanti kina nabudari yang mamaram hiburan do. Ano kita mungkin maredede hiburan do. Ya, tapi kita sempatkan mendengar
bahwa surga nanti digambarkan di sini nunga disurirakon naik koro Yesus si palua. Ima makna Natal, Advent. Meribu tahun nasalpu nunga disurirakon naik tubuh si palua. Si Jesaya ido nak kitupukon dungi ruar masada tu nasihat tukon isi isai jalamar parbuit sada tubis na tubuh sian urakna dari Isai. Anak cucunya adalah David. Sia David terus turun temurun tu Raja Salomo terus sampai 7 hari 7 generasi. Sian Abraham sahat Tuhan Yesus lahir di zaman Joseph Maria, anak bagai-bagai Yesus Kristus, buasa tubuh Yesus Kristus. Holan ido dalan na perhitianna asa di sesa dosata. Out surah soolo roh Yesus, seandainya Allah tidak menurunkan Yesus ke bumi untuk membayar hutang dosa kita, memang akhirnya kita tidak bisa lagi dipulihkan. Mate do hita marsugut alai dipahehe mamuse alai dia blokko tua pinaroko. Mau liate ma ali Yesus nunga di sesaho dosaku. Hamate aki marsugut perhitian Tuhan ngoluan di surga sogot nama. Songo dia do baran di surga sogot trupukian no jahamu ijabu. Jahamu ulah kamu jahajabu. Marsada namain na jenek namain na babiat tu lobu. Anak ni habing marjapal doh anak ni babiat. Singa merumput. Sialang daging. Gabiboy maduhut. Hebat ni perubahan ni marsugut di surgoi. Danak namemet majagai akadurbia aturan marsi sosok kiadon lari do habing holani bereng babiat hape anak nai marjapal imanon songoni magobaran di surga sogot apalagi majol mana tinobus ni Tuhan Yesus na porsea naung sinesa adusana na mangulaho patina hehe mahita marsugut amang. Disi majupang parhaha maranggion pariboto on na asli. Ang godison satong nga asli dope. Iya semu dope. Ang godisan asli mahita marhamaranggi mariboto. Dang murabe tersinggung. Ang songon na budari gotong royong mana po subulong remaja. Nakpula hugwari halak na. Ngapain kau duduk di situ niku, isu-isutan? Ngapain kau duduk di sini? Sakit hatiku amang. Kenapa? Masa aku sedang asik membuat gaba-gaba, itu sedang dinggadop non. Masa aku dileceh-lecehin nak, tinggal homa tutuin nak, tersinggung. Holoi pare kele-kele bana nama kerijoyon, na budari. Jodoh maparwahan, hakit hatiku amang na. Murhanay tersungguh ala Kristen naraku. Sutuk soni hamu dainang na tua-tua. Amang, unang murahamu tersinggung. Berbahul-bahul mada. Mangajua kasuduk na posoi. Dah. So tu murahamu tersinggung. Tapi ya terlebih anak kotai manaruh kita tu gereja. Sutung tersinggung kamu. Si patong nga asik sendiri o nakasuduk na poson. Hamu pera sa unang mak. Nga matua mo. Paraho do inang Biblia fro na budari amang. Songon nam toras do hapor siyaon dakolan lansia halakon. Hapor siyaon na pe memang ngalansia. Kurnaido na kitetap tegar. Ate nagtadda na lansia. Ya teruskan itu amang, teruskan. Alan ulaw partordio di perhuriaw de.
Jalan orang tu dia upida seudok deh. Ise par minggu uposat dorohak kuma merengi. Sian Kristen ale jarang mar minggu. Sehebat-hebat nah halak Batak. Anggo jarang mar minggu dak pala posrah kuma merengi. Jujur aja lah. Ale molo par minggu do ibana, baik na mora, baik na sedang, baik na pogus. Upos dorohak kuma merengi. Ala par minggu. Asing maju na bagas bilu rohana ya ti. Enak marputari pa sa pola iba mabasi. Ati marputari bagas rohana. Ale fakta menunjukkan dia masuk mar minggu. Apalagi masuk kor akapungan ama, ina, lansia dan seterusnya. Paduahon pos dorohata mamereng situa siar ruas. Maidudah. Memang adong do nasalata likalay dang pala studi. Godang ado upos doroha mamereng situa siar ruas. Jelas ju tahu marsaur doho ibana di hatan debata. Ikon upos doroha to mamereng situa siar ruas. Secara umum dah adong do pribadi memang naparah. Songoni do nang hamu ikon upos doroha mu mamereng padita sian aka bapak camat atau bapak bupati, nggak jelas. Badangi, adong do memang nasu terbila padi tau. Dangi nasalah laka, na korupsi hepeng, anggo lang maikan, alisa ada di sia 1000. Anggo pak bupati, malu 1000 bupati, iko 100 nasalah laka. Ngau 3 teh. Pak camat, anggo padita, saya ada duit 100. Tabai 10. Ate. Itu faktanya. Kenapa? Dia banyak dan kedengar-dengaran firman Tuhan. Lebih percaya kita dengan itu. Ya, diajari Tuhan itu hita mamerengi. Sonari tabereng majo di surgo sogut songonom makiadata. Hehe do hita mardaging na baru. Di surgo-surgo tinang, ako nga mabalu, di itor di komentari pamili do, anong taon na salpo nga mabalu, buru-puru bahu alap. Jadi komentari keluarga besar, mulukawi ko marsugo ito, ina kaparikitokku, dapok mo mamanang na paribab mo, buru topul, manang buru tapu, manang na buru purba, di surgo-sugut melujuk pak kamu isedo gabi stream inna itestingau gabi 2 cado inatam melukau ko molosoi na perjuluido mulak jibuana mah molo pajupang doh na padua honon atau sebaliknya isedo inatam marsogo di surgo-surgot, di terhubung ke Bibel. Terjawab mai di kisah Lukas, heado di suku Tuhan Yesus, kan heado di suku Tuhan Yesus, di sukun sisianai natoropi Tuhan Yesus. Guru, ada seorang perempuan dinikahi seorang laki-laki. Tidak berapa lama sebelum berketurunan, ini mati, meninggal. Karena dia meninggal dan ini bisa boleh kawin si perempuan, datanglah adiknya atau anak mudanya ini yang meninggal, dikawinilah dia. Tapi nggak berapa lama meninggal juga. Yang ketiga juga datang, kawin, belum berketurunan, meninggal. Sampai 3, pitu kan? Iya pitu, suami naon. Alay dang nasalalaka, memang namate dotong, buido markasotan. Isukun nasida ma, guruon, Yesus. Guru, dung dapat tikina di surgo-sogo ala na burjudo halakon na mateot pitu ca, dungi burua ope inatope dang na kawin cerai, nani sirangnya hamatiado di surga Jepang mah. Siapa yang menjadi suami perempuan ini? Katanya kepada guru Tuhan Yesus.
Halus ni Tuhan Yesus. Di surga sogot, di rumah Bapakku nanti tidak ada lagi bahasa perkawinan seperti perkawinan manusia. Kenapa? Di rumah Bapa esok, tubuhmu yang telah diperbaharui dan disempurnakan akan mengalami kenikmatan lebih dari kenikmatan bersamanya suami istri. Huwata batak ko juda. Di surga sogut dang adombe pardonga saripeon songon natabayak kenuain. Alanya ainu ngadapo ta kenikmatan, hasonangan, kebahagiaan di surgoi tanpa memiliki istri. Bunai, mul bersede hita do hamu kado suami muna kan nikmatlah sebagai manusia kan. Ale paling kuat sajom, tabai sedes setengah jom, mana mungkin 2 jam, marsuguk musik, songoni makan. Kalau di rumah Bapa kita rasa dan karsa kita akan mengalami kenikmatan dan abadi yang tiada tara. Jidang adong beroha lahu manengger-nengger buru ni halak, anak ni halak, dangbe. Alaniaha nung ada hapok kenikmatan. Seandainya aku duduk berdua dengan ada inang nababali sonang parjula matana, dudukan berdua di surga-surga, dang pola curiga behamu. Dangi, dang pola beti, ada rencana ni paditan nain, ya adi hatatai nababali dia di tanu, dang adong songoni. Kenapa? Di surga nanti kita lebih sempurna menikmati segala sesuatunya. Aboy noain, gudang dope hatorangat taringot tu surga sogot. Yang terakhir, renungan ini asal lebih cepat memang, ada harapan kita gereja akan datang. Sedang digoncang, manuai perjuangan ni halak Kristen. Hamu akalan sia, tangyak ko kamu ma ke sudut na poson, na kapaditat tangyak ko kamu ma. Alapan puda doho tangiang nama hamu. Dang alapag gugu hamu, akan aposo nama alapag gugu. Hamu alapun puda do tangiang. Bere kamu aka generasitan, nunga dilanda mau cepat saja. Penyakit mau cepat saja. Apa-apa mau sebuah serba instan. Hamu akan itu nami sotung doho tamu terpengaruh. Bahkan doho mamu kalamlah menghadapi hidup. Masa depan juga enggak usah keburu-keburu. Ya, persoalan pun juga jangan terus cepat tuntas diselesaikan. Cita-cita juga jangan terlalu ambisius. Ajak kamu mau bahwa ini semua yang di bumi ini akan berakhir. Dunia sekarang dilanda penyakit-penyakit mau cepat saja. Roma hamu mananyakon. Kapadi tapi nuai ngakeburu-buru mabainaka na hebat-hebat holan na ditanon dang na hebat di Tuhan. Bagaimana khotbah-khotbah sekarang banyak mengajak anya persoalan-persoalan suka-suka di dunia. Maloma hamu mafilteri akainang na tuan di dohamu ro. Dongnya akainang lami pe na dison. Da unang pola me rohata. Halako 1000 kakak ono 10 halak dobui marpumu. Kita 200 kakak 20 halak. Jisa de berding tolu ngalumayak kita. Ati anggo ruas ka 1000 kakak hamu inang bifo. Anong dohamu 1000 kakak? 200. 705. Saya berdiong 4. Ngalumayak kita. Jadi memang wajar mereka berjumlah 70-80 orang. Kita 20. Terus mas semangat munai. Adong do penuai ngakadongata tak arahon may marminggu. Lo maluja hita mangarahon. Asadaw talaki tuharoan bulun sugoti. Ido tujuan ni Yesus ibanaro tu portibion. Di langit dan bumi akan berlalu, tetapi perkataannya tidak akan pernah berakhir dan berlalu. Amin. Pasu-pasu oleh Tuhan baritamina uli. Asalam margugu hami paimahon Tuhan Yesus
na naingro padua halihon. Molo di taunon di bulan Desemberon, Roma hami marat fen, manomunomu raja naserep rohai, manomunomu si palua jol masiadusai, sayang giat mamangaradi hami disi, jala lumobi, di parona padua halihon ale Jesus, asa managam hami, jala unang tarsonggot. Tuhan pardengan basa, pasu-pasu baritami nauli, tuaka ruas nasay ringgas marmingguon. Amen. Tapuji Tuhan bertemu kede nomor 40 sada ayat sada dok na mangihut hut papungu pilihan. Saja
atong tatangyakon mapiliata. Ali di bata amanami na di banwa ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, do nasa ulibasa na mauli utus. Upasatami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siyang hami pilihanon. Patimbuluhan na rajon mo dito nga-tongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok maulihate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan de batama nami ro di saliling na mauliate rohan nami tuho ala diramuti ho kami di bagasan tahun parhuriaw ng salpu asiro ham di napasahat kami tu bagasan tahun na baru huida kami ma di bagasan sa tahun na dinggan ni basam buas doho mangalehon berita na uli tu kami asamardame jala marasonangan rohan nami ditabay hodo bilangan ni akan na porsea akan na burju panguloy di hatam di pargugoy hodo akan na porsea dohot na posom akan na mamaritahon habal gaon mo di tonga-tonga ni Huriam tung na suhabilangan do sude dinggan basam di nasa taon ni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan sahat ro di sadarion di baheni hupuji hami goarmo jala hupasangat hami maho say gonggomi jala pasu-pasu manang Huriam tabay maganuk ari torop akan na porsea na marholong ni roha diho say pararat ara jaon mo di tano batakon doho di sadok puloon asa say ramoti mahuriam asa unang saut tahi-tahi ni parjahat na mga bati harararat ni harajaon mo sa unang luas suryami di susay di gaori manang dileay ramoti maka na pinilit mo pay masahat tu hanguluan say ramoti masudi na posom na mamaritahon barita na uli say ju maaka si pilibigu dohot parugamo na asing asa dohot na sida pasangat ton guarmo asa unang dilalapi subia tahi ni Portibion hami say ramoti majala perbadiay Huriam asa sahat hami makirim di haroro ni Tuhan Yesus na padua halion Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua ginjang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaon mo say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang leon madihami sa daron hanguluan siapari sesa madusan nami songon panesan nami di dusan idongan na mardusa tuhami unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangami. Amen.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorhon ma dame na tutondim. Amin. Sunggul-sunggul di tasautik. Holad di HKBP do ditutup ede kebakti